Helo, croeso I fideo naw. Heno rhaglen retro werin, TV Thomas ar Tairau Rose, Carwyn Simpson ar Faldi Raldi Ridland, sesiwn bywder Twraldi a set acoustic da. Yn y cyfamser wedi claddu ymhellon y fi. Ray, croeso I Jukebox am waledig TV Ray. Y crew neis ar y TV o Gaerdydd Gaergybi. Ray, os ydych chi'n dioddau o ffits, diffoddwch y switch. Dwi'n rhoi mor DJs well fruity. Lawr yng Nghwrt Cedwyn Ray. Dyma diffiniad.
flasus am meithlon twrwm byrlem I rei, y gair y teimlad y ffordd o fyw, rei. Mae peth ni dyn nhw'n rei nôl yn 86-87. Peth oedd rei ni, oedd pobl yn gwmpas mynd iow. So nes gair Cymraeg am iow, so penderfynu i'r rei. So dyna beth I rei yn reiddiol I fod. Yn reiddiol? Yn reiddiol, ie, yn reiddiol. A wedyn o'n i'n mynd gwmpas Bangor ac rhywun I cwpa coffi yn ei gyd efo rei ar cefn coti a bod i'n meddwl pawb allan ar iow, so gen I rei, so dyna beth yw rei. Fi bydd serfo fe'n y Dairy Arms a wi ddim yn tifu fe'n yr ardd. Dwi'n yn gwybod beth, ia, ond mae'n bond efo'n ddrwg, I chi. Consolation o ser yn y gogledd, yn yr awyr. Go on, John. Go on, spread that really freak mas. Really freak o bas. Na fe.
Ha ha! Advert siapus a hapus. Gadewch i'r awen llifo. Ray, a drop of golden sun, feasuring Cedwyn Ray o MTV Unplugged Session Byw Llwybr Lleithog.
Ecstasy. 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 Rei, gair allan Steddfod. Dwi'n meddwl fod Steddfod yn rei. Mae rei i fi'n golygu Eisteddfod a gigs, basically. Amser da. Cymdeithas clos a hapusrwydd, halon, iechyd da a pawb yn dawnsio fo'i gilydd. I mean, os di'r tywyn yn braf, I mean, beth sy'n bod efo dawnsio'n braf a pawb yn cysanu gilydd a pawb yn mynd efo'i gilydd. Beth sy'n bod â hynny'n de? Dyna di ystyr rei fi, de. Hele fi, dwi digon hen i gofio yr anfarwol Ray Allen a Lord Charles, so dyna beth i rei fi. Yeah. I don't know what it is, but I'm taking it off of it. Oes unrhyw syniad ydych chi beth mae rei yn feddwl? Nag oes. Dim syniad? Rei ydi wbeth da chi eisiau neud pryd da chi mewn rei. Da chi'n neud rei, da chi'n neud wbeth da chi eisiau. Be mae rei yn feddwl i ti? Noson dda. Dyn ni'n croni'r vibes mellow mas was i'r ias ar y blast. Ray hyd ddiwedd y bydysal, Ray hyd ddiwedd y bydymdym, ti gwydyr. Hir oes i Ray! Mae Ray wedi mynd! Hir oes i Ray! Trwy'n mynd! You can't run away. I can't get you.
Right! What do you mean? A dyna ni, ymddiheuriadur hyn oedd yn disgwyl naws dawnsio 2009, ond mae braidd yn childish really, yndi. Parch, nos da.
Un o gosod sain syniad sydd yn codi llai